السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن شاء الله كان, كان كجيان كتاب الأدب المفرد كريا الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى سرتاب بن جلاسنيا يأتي كتاب فضل الله الصمد في توضيح الأدب المفرد karya Al-Syekh Al-Allamah Fadlullah Al-Jailani rahimahullahu taala. Dan sebelumnya minta maaf atas keterlambatan ini karena macet yang luar biasa. Alhamdulillah kita enggak putar balik. Minggu kemarin putar balik. Ayah. Putar balik sudah pulang. Tadi alhamdulillah enggak sempat putar balik sampai ke sini. Masih ada acara kayaknya di beberapa tempat ya. Mudah-mudahan ada jalan tol nanti dari Batu ke Malang. Tapi balas gratis. Iya, jangan sampai dibuat jalan tol terus bayar lagi. Sampai di mana hadirin Nanti dirahmati Allah? Hadis 621 sudah. Eh? Belum ya? Tab hadis 621 dari awal kitab ini Al Adabul Mufrad. Dan ini masih di bab hadis 621 ini masih termasuk di bab 277 yaitu tentang Sayyidul Istighfar tentang istighfar kepada Allah dan juga sayyidul istighfar sudah kita ketahui sirahnya bagaimana di sini hadis 621 Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala meriwayatkannya dari hadis Al Aghar bin Yasar Al Muzani ya bisa dikatakan seperti itu karena beliau ini sahabat radhiyallahu taala anhu Kata Al-Syeikh Al-Allamah Fadlullah Al-Jilani dalam kitabnya ini Fadlullah Al-Samad tentang Al-Aghar ini Qala Muslimun Kana min ashabin Nabiyyi Sallallahu alaihi wa alaihi wa, alaihi wa, alaihi wa sallam Jadi sini ada dua e, Dijelaskan di sini bahawa An-Abi Burda Ya Kemudian Sami'atu Al-Aghar Terus dikatakan Rajulun min Juhayna Yuhadithu Abdullah ibn Umar Bahawa Kata Abu Burda Aku mendengar Al-Aghar bin Yasar bercerita kepada Abdullah bin Umar. Bercerita kepada siapa? Kepada Abdullah bin Umar. Qal dalam hati Al-Aghar bin Yasar berkata, Sami'atu An-Nabiya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama yaqul. Jadi aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam bersabda. Berarti Al-Aghar bin Yasar ini apa? Sahabat. Jelas atau tidak ini? Karena kata beliau aku mendengar Rasulullah bersabda Terus beliau menceritakan apa yang beliau dengar dari Rasulullah ini kepada siapa? Kepada Abdullah bin Umar Dan Abdullah bin Umar juga apa? Juga sahabat Jadi hadis ini ya Perawinya dari kalangan sahabat Al-Aghar bin Yasar Supaya tidak disalahfahami Karena di sini ada Abdullah bin Umar Kemudian kalau nama Abdullah bin Umar ini masyhur, populer sudah, betul atau tidak? Tapi kalau Al Aghar bin Yasar Al Muzani ini jarang didengar, jarang didengar. Nah, jangan sampai yang membaca hadis ini atau yang mempelajari hadis ini atau yang mendengar hadis ini dia kira bahawa perawinya dari kalangan sahabat adalah Abdullah bin Umar. Tidak, akan tapi perawinya dari kalangan sahabat Al-Aghar bin Yasar Al-Muzani dan beliau ini seorang dari Juhaina, Gabilah Juhaina. Kemudian beliau menjelaskan apa yang beliau dengar dari Rasulullah kepada Abdullah bin Umar. Intinya di sini kata Al-Aghar bin Yasar Al-Muzani bahawa aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Tubu ilallah" Bertaubatlah kalian kepada Allah fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marrah. Sungguhnya aku bertaubat kepadanya subhanahu wa ta'ala dalam setiap hari seratus kali. Nah, ini sudah kita fahami ya. Hadirin yang dirahmati Allah dari hadis-hadis yang sebelumnya. Apa itu hadis-hadis yang sebelumnya? Jadi Rasulullah beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala seratus kali. Misalnya Istighfar. Rasulullah yang dijelaskan oleh Abdullah ibnu Umar yang seratus kali itu apa? Ya. Ha? Atau ini saja uh, yang setelah solat duha, ha? yang setelah solat duha seratus kali. Kata Sayyidah Aisyah Rasulullah beristighfar seratus kali setelah solat apa? Duha. Apa itu istighfarnya Rasulullah yang seratus kali itu? Masih ada yang ingat? Allahumma qfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim jazakumullah khair nah, jelas itu hadirin yang dirahmati Allah nah, intinya yang dimaksud dari hadis 621 ini untuk kita ini memperbanyak daripada istighfar dan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melaksanakan demikian Sementara sudah kita ketahui bahwa beliau itu sudah diampuni dosa-dosanya yang masa lalu dan juga yang akan datang dan beliau seorang yang ma'asum yang tidak berdosa karena beliau adalah nabi, beliau adalah rasul. Akan tapi beliau mengamalkan ini semua tasyri' li ummatihi, beliau ingin mensyariatkan kepada umatnya agar umatnya tidak lepas dari istighfar dan taubat kepada Allah dalam setiap hari. Jelas itu insyaAllah ya. Di hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah taala dalam sahihnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasahbi wasallam ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu fil yawmi mi'ata marrah wahai manusia Bertaubatlah kalian kepada Allah dan beristighfarlah kalian kepadanya. Sungguhnya aku bertaubat dalam setiap hari seratus kali. Nah, jadi kita bilang hadirin yang dirahmati Allah intinya digandingkan istighfar dengan taubat. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Terserah antum mau pakai istighfar yang mana. Yang penting istighfar, kemudian ada kalimat apa? Taubatnya. Wa atubu ilaih. Bisa seratus kali, Alhamdulillah. Jelas itu insyaAllah ya. Kemudian hadis 622. Dan ini hadis yang terakhir dari bab 277. Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala meriwayatkannya dari hadis Ka'ab bin Ujrah رضي الله تعالى عنه قال بلي بركاته بركاته معقبات لا يخيب قائلهن سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر برغبه مائه مره Ah, ini penting hadirin yang dirahmati Allah. Ma'aqibat di situ dijelaskan apa? Hah? Coba kitabnya yang yang ada terjemah. Dan uh, dijelaskan oleh Al-Imam Al-Bukhari, ya. Apa dijelaskan? Ini dulu sini. muaqibat wirid yang tidak akan mengecewakan nah, di sini betul yang tidak akan mengecewakan atau di, dijelaskan makna muaqibat wirid muaqibat bacaan tasbih nah, Ini lain lagi nanti akan kita jelaskan insyaallah uh, hadirin yang dirahmati Allah kita bilang tadi hadis 622 Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala meriwayatkannya langsung dari dengan sanadnya pastinya dari Ka'ab bin Ujrah dan Ka'ab bin Ujrah ini sahabat. Ya. Akan tapi beliau menjelaskan rafa'ahu Ibnu Abi Anisah wa Amr bin Qais. Maksudnya apa? Maksudnya adalah bahwa perkataan Ka'ab bin Ujrah ini adalah dasarnya hadis yang beliau dengar dari siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau berkata bahawa muaqibatun la yakhibu qailuhunna. Jadi ada zikir, ah ini. Ya. Ada zikir yang muaqibat. Yang muaqibat dalam arti apa? Yang kalimatnya itu datangnya setelah kalimat yang sebelumnya. Kalimat-kalimatnya datangnya setelah kalimat yang sebelumnya. Jadi intinya di situ dijelaskan wirid, ya, wirid itu tidak dikatakan wirid karena dibaca terus-menerus. Jelas atau tidak, jadi bacaan yang dibaca terus-menerus itu adalah namanya apa? Wirdun, dibilang wirid. Jadi wirid itu tidak harus zikir, tidak harus zikir. Bisa jadi wirid antum dalam setiap hari satu juz Al-Quran. Ada orang yang seperti itu, masya Allah. Setiap hari dia membaca satu juz Al-Quran. Itu wiridnya. Nah, jadi wirid itu adalah apa? Bacaan yang dibaca penuh dengan istiqamah. Terus-menerus dalam setiap hari. Baik itu zikir Atau solawat Atau bacaan Al-Quranul Karim Jelas itu hadirin yang dirahmati Allah nah. Nah, Di sini intinya ada zikir ya, Yang dibaca terus menerus istiqamah Dalam setiap hari Dan kalimat-kalimatnya datangnya itu setelah kalimat-kalimat uh, yang sebelumnya yang di mana qailuhunna orang yang membacanya tidak akan yakhib tidak akan kecewa dalam arti apa insyaallah hajat-hajatnya kebutuhan-kebutuhannya akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang dia inginkan insyaallah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Kemudian dia akan selalu dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa zikir itu yang akan mendatangkan itu semua? Kata Ka'ab bin Ujra dengan hukum yang marfu' dalam hati dari Rasulullah s.a.w. Bahawa zikir-zikir tersebut adalah subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar mi'ata marra seratus kali. Ah. Ini gimana pengamalannya? Sekarang begini, bagaimana pengamalannya? Di sini ada pembahasan tentang pengamalan zikir ini. Dijelaskan oleh Syekh Al-Allamah Fadlullah Al-Jailani dalam kitabnya ini Fadlullah As-Samad. Baik. Qal mu'aqibatun لا يخيب قائلهن المعقب من كل شيء ما جاء عقب ما قبله نعم jadi kata tidak dikatakan muakib karena dia datang uh, setelah ada yang sebelumnya jadi misalnya apa walhamdulillah dikir alhamdulillah ini datang setelah subhanallah la wa la ilaha illallah datang setelah Walhamdulillah setelah subhanallah Wallahu akbar datang setelah Yang sebelumnya Jelas atau tidak Hah? Jelas atau tidak nah. Ha. Makanya kalau ada Apa namanya Waktu itu ya Waktu itu kita Sedang belajar Syarah sahih muslim Di jamiatul iman Waktu itu Dengan guru kita yang mulia yaitu Abdul Abdurrahman Al Khamisi, ya. Terus beliau menjelaskan tentang perkara hadis kunut dalam sholat subuh dengan pembahasan yang panjang lebar. Kemudian yang ingin bertanya setelah itu silahkan. Akan tapi kalau pertanyaannya maksudnya panjang, ditulis saja itu lebih afdal yaitu anak tulis ya Satu halaman Panjang intinya kan Dan beliau menerima Dari murid-muridnya Pas beliau baca Beliau bilang Ini ta'qib Terhadap apa yang kita jelaskan tadi Maksudnya ta'qib itu apa Datang setelah sesuatu yang sebelumnya Maka dikatakan mu'aqibat Jadi bisa dikatakan misalnya apa ber, bergiliran. Ah, dalam surah Ar-Ra'd hadirin yang dirahmati Allah. Dalam surah apa? Ar-Ra'd ayat 11. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang manusia ini ya. lahu humu'aqibatun min baini yadaihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah bahwa bagi manusia ya ada malaikat-malaikat yang selalu menjaganya bergiliran muaqibat nanti kata Rasulullah di hadisnya ada beberapa malaikat malaikatun bil wa malaikatun bin nahar ada yang menjaganya di malam hari ada yang menjaganya di pagi hari ah, Mu'aqibat bergiliran Ini disebut dalam ayat berapa tadi kita bilang Sebelas dari surah apa Ar-Ra'd nah, Jadi bagi manusia itu ada malaikat-malaikat yang selalu menjaganya Bergiliran Mu'aqibatun Mim baini yadaihi Dari depan wa min khalfihi dari belakang yahfazunahu min amrillah mereka menjaganya atas perintah Allah. Azikir ini muakibat juga. Dalam kalimat-kalimatnya datangnya apa? Bergiliran. Itu diantara maknanya. Fahadhi tasbihat kata Syekh Al Alama Fadlullah Al Jailani. Ya'tina ba'da ukhra. Ah ini yang kita bilang. Ya'tina ba'da ukhra. Jadi kalimat ini datangnya setelah kalimat ini. Kalimat ini datangnya setelah kalimat ini. Jelas enggak? Hah? Atau maknanya adalah au annaha yuwadabu 'alaiha ba'da shalawat. Atau maknanya bahawa zikir ini termasuk dari zikir yang dibaca terus-menerus setelah solat Ba'da salawat Perhatikan loh Ba'da salawat Dan Berarti setelah apa? Setelah solat fardu Jelas gak itu hadir dan dirahmati Allah Ya, yang dimaksud adalah nanti akan kita ketahui di antara maknanya yaitu yang kalian baca yang kita baca subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali kemudian Allahu akbar 33 atau 34 atau digenapkan dengan La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu Di riwayat yang lain ada juga yuhyi wa yumit Wahu ala kulli syai'in qadir Intinya total berapa semua? Seratus kali nah, Karena itu terus menerus dibaca Setelah ba'da solat fardu Maka dikatakan itu juga termasuk dari makna mu'akibat Waqilah tasbihatun tufalu aqab salawat juga dikatakan bahawa ini tasbihat ya ini zikir yang dilaksanakan aqab aqib setelah solat fardu itu yang dijelaskan oleh Imam Al Nawawi dan juga Imam Ibn Al-Athir wa <tutup> qala al-imam asy-syaukani rahimahullahu ta'ala Perhatikan ini ya. Wa qala al-Imam Asy-Syaukani rahimahullahu taala. At-ta'qibu al-julusu ba'da inqidha'is-shalati lid-du'a'i wa nahwihi. Jadi ta'qib itu maknanya adalah duduk setelah selesai dari salat, setelah selesai dari salat fardu untuk berdoa dan selainnya. Al-Imam Asy-Syaukani hadirin nanti rahmati Allah yang bernama Muhammad bin Ali. Ini termasuk imam ahlu sunnah wal jamaah. Beliau itu berasal dari Yaman, akan tapi Yaman Utara di Sana'a sana. Dan beliau termasuk dari seorang ulama yang memiliki ijtihad pribadi, ijtihad khusus. Paham gak antum? Uh, oleh karenanya, ya, dalam kitab-kitab fikih beliau, beliau itu selalu menggandengkannya dengan dalil. Ini fikih Al Imam Syaukani, fikih tersendiri loh. Ini fikih tersendiri. Dan itu bagus untuk Orang yang ingin mengetahui dalil tentang hukum fikih tertentu. Jelas atau tidak? Jadi ada pengikutnya, bukan tidak ada pengikutnya. Ini yang harus kita sampaikan. Al-imam pertama sunni. Bukan di luar ahlu sunnah. E, karena beliaulah rahimahullah ta'ala yang memenangkan. Aqidah Ahlus Sunnati Wal Jamaah Di hadapan Pemikiran-pemikiran orang-orang yang bermadhab dengan Al-Madhab Az-Zaidi Jadi ada di Yaman Utara Madhab yang namanya Madhab Az-Zaidi Jadi Madhab Zaid bin Ali Dan itu pecahan dari Syiah Itu pecahan dari Syiah akan tapi mereka bukan rafidah. Mereka bukan rafidah. Apa maksudnya mereka bukan rafidah? Mereka la yarfudun bi an yataraddau ala Abi Bakr wa Umar. Mereka tidak menolak untuk mengatakan Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Umar radhiyallahu anhu. Mereka mengatakan Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Umar radhiyallahu anhu. Akan tapi Dari si, dari sisi keutamaan para sahabat semua, mereka memilih bahwa Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu yang paling utama di antara mereka semua. Bedanya di situ. Maka ini harus dipelajari. Enggak semua Syiah sama. Perhatikan, enggak semua apa? Syiah sama. Kelompok syiah yang paling dekat kepada ahlu sunnah adalah Zaidiyah ini. Dari mana kedekatannya? Yaitu mereka tidak mencaci maki beberapa sahabat di antaranya Abu Bakar dan Umar tidak. Mereka berkata Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu. Akan tapi dari segi keutamaan mereka mengutamakan siapa? Ali bin Abi Talib daripada yang lain. Dari segi fikih mereka itu sangat dekat ke fikih Imam Syafi'i. Makanya fikih tersebut dipelajari oleh Imam Syaukani, fikihnya Zaidiyah. Oh, Bu, berarti Syi'i, bukan Syi'i ya, akhi barakallah. Ini tadi belajar-belajar. Al Imam Syaukani, Al Amir As-San'ani, ya, mereka itu mempelajari fikih Zaidiyah sebelumnya. Kemudian baru mereka mengarah ke ahlu sunnati wal jamaah bahkan menjadi imam atau ulama yang mujtahid dan itu bisa dibuktikan dari kitab-kitabnya Al-Imam Syaukani bisa dibuktikan dari kitab Ad-Dararil Mudhiyah misalnya Al-Amir As-San'ani bisa dibuktikan dari kitab Subulus Salam Syarah Bulughul Maram Jelas ke itu hadir dan dirahmati Allah Akan tapi Zaidiyah itu dari segi akidah lebih condong ke Mu'tazilah. Makanya kelompok tersebut tidak termasuk dari kelompok Ahlus Sunnah. Akan tapi masih ada kedekatan di segi apa? Fikih atau beberapa keyakinan. Nah, jikalau halnya demikian, dipelajari kitab-kitabnya kemudian diadakan dialog. Itu yang terjadi di, di Jamiatul Iman. Di son'a diaman itu Dan itu dipelajari juga fikih tersebut di sana Jelas atau tidak hati-hati rahmati Allah Ala kulli hal uh, Al-imam al Syaukani intinya imam ahlu sunnati wal jama'ah Yang bernama Muhammad bin Ali uh, Beliau berkata bahawa Al-julusu ya Atau makna ta'qib adalah Duduk setelah selesai dari solat untuk doa dan lain sebagainya. Nah, ini ini diantara imam ahlu sunnah yang menganjurkan berdoa apabila selet, selesai dari solat apa? Solat fardu dan sudah kita bilang bahawa uh, ada imam-imam yang lain yang menganjurkan demikian dan hadisnya sudah kita kaji. Jadi Sunan Cermidi ketika ditanya kepada Rasulullah itu ayyud du du'a asma doa apa ya Rasulullah yang paling didengar oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian kata Rasulullah doa yang paling didengar oleh Allah Subhanahu wa taala adalah yang dipanjatkan kepada Allah di sepertiga malam terakhir dan juga yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di akhir salat fardu Nah, kemudian di akhir solat fardu itu betul ada yang mengatakan sebelum salam, ada juga yang mengatakan sesudah apa? Sesudah salam. Nah, di antara yang mengatakan sesudah salam itu adalah Imam Syukri. Faham atau tidak itu? Nah, intinya begini, berdoa. Baik sebelum salam atau sesudah apa? Sesudah salam, berdoa. Anda mau milih yang sebelum salam, pilih sebelum salam, berdoa. Jazakallah khair. Ana mau pilih yang setelah salam. Jazakallah khair, pilih yang setelah salam. Ana mau pilih dua-duanya. Sebelum salam dan juga setelah salam. Jazakallah khair. Tapi kalau dia lah berdoa sebelum salam. Sebelum salam enggak berdoa, setelah salam enggak berdoa. Wah, oh, ente ini ke mana arahnya? Jelas atau tidak itu hadirin yang Allah. Karena itu termasuk dari waktu yang mustajab. Iya. Termasuk dari waktu yang mustajab doa tersebut hadirin yang dirahmati Allah. Termasuk dari yang paling didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelas itu insyaallah ya. Nah, walhamdulillah kita ini semua melaksanakan salat fardu. Ada tadi antara kita yang tidak melaksanakan salat fardu. Enggak, alhamdulillah kita semua melaksanakan salat fardu. Yang laki-laki enggak ada liburnya, kalau yang perempuan ada liburnya. Wanita tadi laki-laki Alhamdulillah tidak pernah libur Intinya selalu melaksanakan sholat fardu Berarti apa? Berarti selalu mendapatkan kesempatan Untuk berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di waktu yang mustajab itu Yaitu di akhir sholat tersebut Baik dikatakan sebelum salam atau sesudah salam Jelas itu insyaAllah ya Nah jadi Kata Imam Syaukani rahimahullahu taala bahwa at-taqibu al-julusu ba'da inqidha'is shalah Liddu'ai wa nahwihi. Taib. Wal mu'aqibat. Ya. Al malaika. Alladzina yahfadhunahu minal jinni wal insi wal hawam. Fi naumihi wa yaqabatihi. Dan makna mu'aqibat adalah. Malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bisa kita fahami bahawa beliau juga. Menjelaskan perkataannya ini berdasarkan ayat yang ke sebelas dari surah apa? Ar-ra'at. bahwa makna muakibat adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala yang menjaganya, yang menjaga si manusia itu dari gangguan jin, manusia dan juga hawam. Hawam itu betul hama ya, akan tapi yang dimaksud adalah dari gangguan binatang. Mungkin binatang buas dan lain sebagainya atau bisa jadi serangga mengganggunya juga. Fi naumihi wa Baik si manusia itu ketika ia tidur atau ketika ia sadar dijaga oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala dari gangguan-gangguan tersebut fayumkin an yakuna li hadhihil awrad hafazatun tuqarinuha maksudnya adalah bisa jadi kata al Imam al Syaukani rahimahullahu taala bahwa aurat ini wirid ini zikir-zikir ini ya Jikalau dibaca penuh dengan istiqamah Ini yang dimaksud ya Ketika seorang itu membacanya Maka dia akan mendapatkan penjagaan dari malaikat Malaikat Allah subhanahu wa ta'ala Nah itu Makanya seringkali ya kita ini Kalau di pondok terus terang Anak seringkali di pondok itu marah sama murid-murid kita itu Yang habis sholat gak mau zikir Jadi apa namanya mungkin habis sholat subuh taruhlah tidur dia. Itu santri paling enak tidur ngorok udah. Kita bilang ente baca zikir setelah salat ini, jangan lepas. Dapat penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah bakal mengutus malaikat-malaikatnya untuk menjaga ente ini. Dan ini untuk kita semua hadirin yang dirahmati Allah barakallahu fikum. Setelah kita selesai dari salat fardu ya, kecuali jika ada perkara yang sangat pentingnya. Ada perkara yang sangat penting, ada perkara yang darurat setelah solat fardu kemudian dia mau bangun silakan. Akan tapi jikalau perkaranya itu tidak begitu penting. Tidak ada perkara yang begitu penting, apalagi apa namanya? tidak penting sama sekali. itu jangan ditinggalkan. Zikir setelah solat apa? Setelah solat fardu. Jelas itu insyaallah ya. Karena di antara Keutamaannya bahwa Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan kepada orang tersebut malaikat-malaikat yang akan apa? menjaganya. Hafazatun tuqarinuha. Baik. Wal mashhuru fil mu'aqibati tasbihu Fatimah alaihassalam dan juga terkenal daripada makna mu'aqibat di sini adalah tasbih Asy-Syaida Fatimah Maksudnya adalah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wa kepada As-Sayyidah Fatimah untuk bertasbih subhanallah 33 kali, bertahmid 33 kali dan juga bertakbir 33 kali atau 34 kali kemudian digenapkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir wa fi yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir intinya semua 100 kali. Taib wa'lam anna hadha tasbih qad 'allamahu an sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Fatimah 'inda an-nawm la dubura as-salawat jadi tasbih ini juga diajarkan kepada Rasulullah. Rasulullah mengajarkan kepada Sayyidah Fatimah ketika mau tidur. Bukan setelah sholat, betul. Jadi yang yang ingin disampaikan, Bahwa Rasulullah mengajarkan Sayyidah Fatimah Tasbih ini, ya, apabila mau tidur. Akan tapi di sisi lain, beliau juga mensyariatkan untuk bertasbih seperti ini setelah solat Fardhu. Nah, jadi maknanya, bisa kita katakan di sini ada dua. Yang pertama adalah yang kita jelaskan tadi setelah solat Fardhu digunakan Tasbih ini. Kemudian yang kedua sebelum apa? Sebelum tidur dibaca. Wa inna ma summiyat bidzalika li kauniha ala sifati allati 'allamaha an sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ashabata 'aqib as-salawat. Nah, ini juga dijelaskan seperti itu. Jadi jelas uh, summiyat bidzalik ya dengan kalimat uh, muaqibat karena tasbih tersebut dibaca sesuai dengan apa yang diajarkan Rasulullah SAW kepada para sahabat setelah solat. Perhatikan akibat salawat. Jadi intinya apa? Misalnya yang dibaca Subhanallah dulu sebelum Alhamdulillah. Enggak ada yang membaca Alhamdulillah dulu. Betul atau tidak? Subhanallah terlebih dahulu. Kemudian Alhamdulillah. Kemudian baru apa? Allahu Akbar. Jelas itu insyaAllah ya. Ini yang terakhir, pembahasan yang terakhir. Apa itu? Fokus. Makna daripada muakibat ini atau zikir ini. Waqad waradat fiha thalathu sifat. Ah, di sini dijelaskan bahwa zikir ini ya atau wirid ini di sini ada tiga cara atau ada tiga macam membacanya atau tiga cara membacanya. Cara yang pertama adalah taqsimul mi'ati aflafan ala tasbihi wa tahmidi wa takbir ma'a ziyadati takbirah lil mi'ah membagi zikir ini menjadi tiga bagian menjadi berapa? tiga bagian bagian yang pertama subhanallah bagian yang kedua alhamdulillah bagian yang ketiga apa? Allahu Akbar Ah, ini pastinya dibaca 33 kali Subhanallah 33 kali Alhamdulillah 33 kali Kemudian Allahu Akbar 33 kali Ma'aziyada takbirah Ditambah Allahu Akbar satu lagi Supaya genap Mi'ah 100 Tak ulangi Subhanallah 33 Alhamdulillah 33 Allahu Akbar berapa? 34 Jelas itu ya ini uh, cara yang pertama dan juga ini masuk di hadis ini. Yang kedua, kadalika dalam arti taksimul mi'ah dibagi tiga, ma'aziyadati kalimat tauhid lil mi'ah dibagi tiga dengan tambahan kalimat tauhid. Apa kalimat tauhid? La ilaha illallah. Jadi intinya uh, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Terus ditambah dengan kalimat tauhid untuk menggenapkan 100 yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syaiin qadir atau yuhamid wa huwa ala kulli syaiin qadir. Hadirin yang dirahmati Allah, ada kitab bagus untuk zikir-zikir tersebut. Ya. Apa kitab itu? Kitab itu adalah kitab al adhkar Kitab al adhkar ini karya al Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an Nawawi. Ya, ini satu jilid tok. Antum mau zikir apa saja dari A sampai Z tanpa pengecualian tak bilangin loh, tanpa pengecualian ada dalam kitab ini. Kitab-kitab zikir yang kecil-kecil itu, ah, mungkin diantaranya hasil Muslim dan lain sebagainya, ya itu intisari dari ini. Ini induknya. Ini induknya. Sampai-sampai ulama-ulama Hadramut mereka itu berkata apa? Saking pentingnya kitab ini, bi'dar washtaril adkar. Bi' ad-dar al, al Juallah rumahmu, Ad-Dar itu rumah Demi membeli kitab al-adhkar Maksudnya apa? Tidak layak Dalam rumah keluarga Muslimin, muslimat Tapi tidak ada kitab apa? Tidak ada kitab al-adhkar dalam rumah itu Wa ente mau zikir kepada Allah Apa panduannya? Mau mengikuti Siapa? Anda mau mengikuti ulama fulan, ulama alan. Nanti ada apa namanya pro dan kontra. Tapi kalau dikatakan Imam Ahlu Sunnah, Al Imam al Nawawi, Imam Ahlu Sunnah Tiwal Jamaah, ulama abad ketujuh, Imam Ahlu Sunnah Tiwal Jamaah, Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An Nawawi, berkah pak, ilmu beliau berkah, Riwayat-riwayat yang beliau riwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akurat. Ilmunya enggak ditolak. Dikaji di mana-mana, dipelajari di mana-mana. Dan siapa yang tidak mengenal Imam Nawawi? Antum membawa Imam Nawawi di Mesir, di Saudi, di Yaman, di Mauritania sampai ke Cina. Muslimin yang di sana kenal. Betul atau tidak? Tapi kalau bawa nama guru masing-masing atau nama ulama kelompok masing-masing dikenal dah. Allah mungkin yang di Turki yang enggak kenal, yang di Pakistan enggak kenal, yang di Malaysia mungkin enggak kenal. Tapi silahkan jika lau rujukannya dari kitab-kitab ahlu sunnah. Akan tapi jika lau bisa dipegang yang sumbernya yang asli. Itu yang lebih afdal. Jadi ini sudah ada terjemahannya. Jelas insyaallah hadirin yang dirahmati Allah. Nah. Ah, dalam kitab ini ya, dalam kitab Al-Adzkar ini tentang yang terakhir itu yang tambahan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ah di sini Imam An-Nawawi rahimahullahu taala beliau meriwayatkan di dalam kitab al-adhkar ini dengan sanatnya ya dengan sanatnya yang muttasil yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin thalathan wa thalathin barang siapa yang bertasbih setelah selesai dari salat fardu 33 kali wa hamidallaha bertahmid mengucapkan alhamdulillah 33 kali wa kabbarallaha dan bertakbir mengucapkan Allahu akbar 33 kali wa qala tamamal mi'ah dan untuk menggenapkan yang 100 yang dia ucapkan la ilaha illallahu ah ini kalimat tauhid yang berkaitan dengan cara yang kedua ini la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd Wahwa ala kulli shayin qadir. dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Al Nawawi, ya, baik yang di Al-Adhkar atau yang di Sahih Muslim, itu tidak ada yuhyi wa yumitnya. Akan tapi jangan diingkari orang yang membacanya dan silakan untuk antum membaca juga gitu kalau antum ingin membacanya. Lo kenapa? Karena tambahan yuhyi wa yumit itu ada diriwayatkan oleh Imam An Nasa'i di dalam sunannya. Di dalam sunannya Al-Imam An-Nasai diriwayatkan yuhyi wa yumit, ada tambahan yuhyi wa yumit. Faham atau tidak itu hadirin yang dirahmati Allah. Intinya itu dibaca semua. Barang siapa yang membacanya penuh dengan istiqamah, ghufirat khatayah maka dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in kanat mithla zabadil bahr, walaupun dosa-dosanya itu banyak seperti buih yang di lautan. Allahu Akbar. Berapa menit hadirin yang dirahmati Allah. Untuk kita bertasbih 33, bertahmid 33, bertakbir 33. Kemudian digenapkan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikala ini berapa jam. Hah? Hanya sebentar. Terus dosa-dosa kita ini seabrak-abrak. ada kesempatan untuk Allah mengampuni. Makanya jangan terburu-buru barakallahu fikum. Tetap duduk, tetap duduk. Baca zikir ini penuh dengan khusyuk, penuh dengan husnudzan kepada Allah, insyaallah tidak akan bangun dari tempat salatnya kecuali dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi setan ini licik loh. Licik, super licik setan. Antum sudah solat, tapi tidak akan lepas dari godaan setan. Digoda setelah solat, betul atau tidak? Tiba-tiba, oh ada telefon penting. Telefon penting siapa? Eh, betul. naam kalau ada telefon penting, ada salah satu keluarga lagi sakaratul maut. Oh, akhi berdiri atau jatuh dan lain sebagainya. Tapi kalau mau ngobrol kilawakal, apa ini? Oh, ini penting, fulus. Apalagi bos dia yang telefon. lo oh, ente kenapa angkat telepon? ya Ini fulus, fulus Ustaz, fulus. Oh, yang ngasih ente fulus ini siapa? Rabbul Alamin. Intinya kalau ada godaan-godaan dunia disingkirkan. Ya, disingkirkan. Tetap berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala agar mendapatkan keutamaan ini. Kemudian, yang terakhir. Cara yang terakhir yang ketiga, wasalif taksimuha arba'an dibagi empat Perhatikan ini ya. War la ilaha illallah. Yang keempat adalah la ilaha illallah. Dalam arti dibagi empat. Jadi begini. Subhanallah berapa kali? Dua puluh lima. Alhamdulillah dua puluh lima. Allahu akbar dua puluh lima. La ilaha illallah dua puluh lima. Total berapa? Seratus. دسنك الشيخ رحمه الله تعالى قال أن يقال الأظهر أن يقال مجموعا مئة مرة لا على الانفراط ويحتمل التقسيم على وَعِشْرٌ مَرَّةً كل كلمة خمس وعشرون مرة، كل كلمة خمسة وعشرون مرة، كل كلمة رحمة الله؟ مرة، كل كلمة خمسة وعشرون مرة، كل Apakah yang 25, 25, 25 itu uh, masuk di dalam setelah solat secara woher masuk, secara woher masuk. Karena penjelasannya ini semua tentang apa namanya tentang dikir Bada solat ini. Oleh karenanya, ya. Kita waktu itu juga mencari ya, kita waktu itu juga mencari. Jadi kita kalau kalau mendengarkan sesuatu yang baru atau yang yang tidak bisa kita yang tidak biasa kita amalkan, prinsip kita kita tidak langsung mengingkari. Akan tapi prinsip kita adalah kita mencari ini dari mana? Apakah ada di salah satu kitab hadis atau kitab fikih misalnya yang menjelaskannya? Seperti misalnya kayak begini hadirin yang dirahmati Allah. Jadi ada saudara-saudara kita yang suka bertahlil setelah solat. Betul kan? Di antara zikirnya itu yang dibaca juga tahlil dalam arti la ilaha illallah La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Ini kita jangan terburu-buru apa? Mengingkari Walaupun antum tidak biasa mengamalkannya akan tapi fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun kemudian jika lo antum talibul ilm luangkan waktu untuk membaca untuk mencari di samping bertanya kepada para ulama Wallahu a'lam ya wallahu a'lam saya mengatakan wallahu a'lam bisa jadi di antara dalilnya ini yang dijadikan 25 kali itu dari kalimat tahlil la ilaha illallah ini ini jelas penjelasannya dari Al-Syekh Al-Allamah Fadlullah Al-Jailani Rahimahullahu Ta'ala bahwa itu semua dibagi empat jadi subhanallahnya 25 alhamdulillah 25 Allahu Akbar 25 kemudian la ilaha illallah 25 bisa jadi ini pegangannya dan ini masih masuk kalau dijadikan, kalau dijadikan pegangan jelas hadirin yang dirahmati Allah intinya amalkan ini penuh dengan istiqamah Dan pastinya mungkin kalau kita ini semua kebiasaannya yang tasbih 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian digenapkan dengan La ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ala kulli qadir. Kan kayak gitu kan? Ya sudah alhamdulillah. Laksanakan itu penuh dengan istiqamah. Penuh dengan istiqamah. Terus ini yang terakhir sebagai benar-benar penutup. Keutamannya apa? Jikalau antum gabungkan dengan riwayat yang di Al-Adhkar sama riwayat yang di Al-Adabul Mufrad, maka bisa kita kasih kesimpulan keutamaannya yang pertama adalah Allah akan mengutus malaikat-malaikatnya untuk menjaga orang tersebut yang istiqamah dalam zikirnya setelah apa? Setelah salat. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa dosanya. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh